Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC, ndipo madzulo ano muli ndine Austin Kachiteya ndi mzangayu Talson Kamalata. Koma poyamba nayi mitu yake. Akunyumba boma atsutsa malipoti oti President Dr Lazarus Chakwera achita nawo msonkhano ku Mangochi wa bungwe lina okambirana za zanyengo. Mayiko a mbungwe la SADC awapempha kuti adziyikepo chidwi pa nkhani zoonetsetsa kuti pasamakhale kusiyana pa ntchito pakati pa amuna ndi akazi zomwe ndizofunika pa chitukuko. Ndipo alimi omwe anakhudzidwa ndi ng'amba mdziko muno chaka chatha alandira chipukuta msozi cha 14 billion kwacha kuchokera ku thumba la insurance. Nkhani yathu yoyamba ndiyakuti akunyumba ya boma atsutsa malipoti oti President wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera akachita nawo msonkhano wa bungwe lina okambirana za nyengo m'boma la Mangochi. Mneneri wa President Anthony Kasunda wayankhula izi malinga nkuti pali chikalata china chomwe chikuti Dr Chakwera akhala nawo ngati mlendo olemekezeka ku msonkhanowu ku Sun and Sand ku Mangochi sabata yamawa. Koma Akasunda ati zomwe chikalatachi chikunena sizoona. Iwo afotokoza. Zoona zenizeni nzakuti a President Dr Lazarus McCarthy Chakwera sakupita kukapanga nawo msonkhano ku Mangochi ku Sun and Sand. Chimene choti Amalawi adziwe ndi chakuti pulogalamu ya President imalengezedwa kudzera ku ofesi yawo, ndipo pakali panopo palibe chikalata chilichonse chimene chatuluka kuchoka ku ofesi imeneyi ya President chonena kuti a President apita ku Sun and Sand kukatsekulira msonkhano. Nduna za migodi a Herbert Mbawala yati boma lionetsetsa kuti migodi ikupereka misonkho ku boma. Ndunayi yanena izi itayendera mgodi wa Mchenga Coal Mine ku Rumphi, komwe zinadziwika kuti kampani sikupereka ndalama za misonkho zoposa 100 million kwacha ku boma kwa zaka zingapo. Alefa Kasongo wafika ndi ripoti. Mgodi wa Kayelekera m'boma la Karonga unali mkamwamkamwa nthawi yomwe unali m'manja mwa Paladin Africa, chifukwa Amalawi ambiri sanali okhutira ndi misonkho yomwe kampaniyi imapereka ku boma, ndipo ambiri amati kampaniyi imadyera dziko lino masuku pamutu. Mu chaka cha 2020, kampani inanso ya ku Australia yotchedwa Lotus Resources inagula mgodiwu kuchokera ku Paladin Africa. Pamene nduna yoona za migodi mdziko muno a Herbert Mbawala inayendera mgodiwu, mkulu wa kampani ya Lotus Resources Theo Keita anati padakali pano sakukumba uranium wina aliyense kamba koti mitengo ya uranium pansika ndiyotsikabe. Koma Keita anati zinthu zikapitirira kuyenda bwino monga mmene zilili padakali pano, kuti mtengo wa uranium ukunka ukukwera, kampaniyi idzayambiranso ntchito zokumba uranium kumayambiriro kwa chaka cha 2024. Mkatikati mwa mgodi umenewu wa Kayelekera muli makina amenewa amene padakali pano sakugwira ntchito, ndipo kampani ya Lotus Resources chomwe yochita padakali pano ndikumangokonza makina amenewawa kuti asapange dzimbiri ndi zina zotero. Nde anatero Theo Keita, mkulu wa kampani ya Lotus Resources, kuti uranium panopa ali pa mtengo wa 51 United States dollars pa pound. Nde amati akudikirira kuti mtengo umene ukwere, akufuna mtengo umene utafika pa 65 United States dollars per pound kuti adzithano kuyamba kukonza uranium amene ndi umagulitsanso maiko akunja. Koma padakali pano akumagwiritsa ntchito ndalama zokwana 2 billion kwacha chaka chilichonse kukonza makina amenewa kuti asaonongeke, komanso kulipira ogwira ntchito amene padakali pano alipo 17 okha. Koma mbuyomo mmene Kayelekera imagwira ntchito kunali ogwira ntchito mazana mazana. Nthawi imene mining inkachitika adalemba anthu 800 plus, panopa atuzilanda 17 okha. You can see kuti over 800 people adachotsa ntchito, adachoka ntchito. Ndiye kuti dziko anthu athu akhala pa ulova over 800. Dziko silupeza ndalama, ifanire kuti ife ndi shareholder ngati government silupezapo dividend, misonkho siyikubwera, changoyima chinthuchi. Ambawala anaonjezeranso kuti pofika Disemba chaka chino boma litsegula kampani ya zamigodi yomwe mwazina idzakhale ndi malo oyeserako miyala yosiyanasiyana ya mtengo wapatali, kulekana ndi mmene zilili padakali pano kuti miyala yonse amakayiyesa mdziko la South Africa. Boma la Malawi lili ndi masheya okwana 15% ku mgodi wa Kayelekera, ndipo Ambawala anati masheyawa ndi okwanira. Iwo atsutsana ndi maganizo a anthu ena omwe akuona ngati 15% ndiyochepa kwambiri. Padakali pano zokambirana pakati pa boma ndi kampani ya Lotus Resources zili mkati, zowunikira za mmene adzagwirira ntchito zawo komanso misonkho. Kuyambira pomwe mgodi wa Kayelekera anautsegulira mzaka za ma 2000, mgodiwu akuti wapereka ndalama zokwana 42 million United States dollars ngati misonkho, komanso kuchita ntchito zosiyanasiyana zachitukuko za ndalama zokwana 18 million United States dollars, ndi kuperekanso 10 million United States dollars ngati ndalama zomwe kampani ya mgodi imapereka ikachita ntchito zake za migodi. Padakali pano kampani ya Lotus Resources ikufufuza uranium m'madera a Livingstonia ndi kuchilumba. Alefa Kasongo, MBC, Karonga. Alefa Kasongo kutipasira nkhani ya mgodi wa Kayelekera. Nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi mayiko ena, Mayi Nancy Tembo, apempha mayiko a mbungwe la SADC kuti adziyikapo chidwi pa nkhani zoonetsetsa kuti pasamakhale kusiyana pa ntchito amuna ndi akazi, pomwe ati kupanda kutero chitukuko sichingayende bwino mdziko. Ndunayi imayankhula mu mzinda wa Lilongwe pomwe imatsekulira msonkhano wa nduna zoona za chisamaliro cha wanthu komanso amayi a mbungwe la SADC. Eunice Jovu bwafikani zambiri mripotere. Nkhani yopondereza amayi pa maudindo si yachilendo m'mayiko ambiri a mu Africa. Nduna zoona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amuna ndi akazi mu SADC zikukumana kuti zipeze njira zabwino zothandizira kuchepetsa komanso kuthana ndi mavutowa. Nduna yoona za ubale wa dziko la Malawi ndi mayiko ena, a Nancy Tembo, omwenso ndi wapampando wa nduna zonse za mu SADC, akuti dziko la Africa silingakambe zachitukuko popanda kuyika amayi pa mipando, kuwapatsa amayiwa mabizinesi komanso mwayi wopeza ngongole zokwezera mabizinesi, poti amayiwa ndi omwe amakhala patsogolo kusamalira maanja. Nduna zimenezi zikhale zikukambirana kuti titani kuti azimayi tapatse mphamvu, azimayi agwire ntchito momasuka, tithetse nkhanza kwa azimayi, komanso tingapange mphawa bwanji. So lerolo tikhala tikuona kuunika kumene tikuchokera, kuti tayenda bwanji, kuti tachita bwino, koma kumene tikupita tiyende bwanji, kodi kumbuyo tikuchokerako zimene mavuto amene takumana nawo ndi chani. Ndipo wachiwiri kwa mkulu wa SADC, a Joseph Norris, atsindika kuti nduna zoona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amuna ndi akazi ndi zomwe zili ndi udindo okuti ntchito zothandiza kusiyana komwe kulipo pa ntchito pakati pa amuna ndi akazi kuthe. Iwo akuti mayiko onse a mu SADC akuyenera kutsatira ndondomeko zomwe bungwe la SADC linayika pa nkhani imeneyi pofuna kuti kusalana pa ntchito kuchepe ndi kukweza chitukuko. Polankhulapo, nduna yoona zoti pasamakhale kusiyana pakati pa amuna ndi akazi mdziko muno, a Patricia Kaliati, akuti msonkhanowu uthandiza kuti mayiko omwe akukumanawa agawane zomwe akhala akuchita m'mayiko awo pa nkhaniyi. Ndunayi ati dziko la Malawi lakhala chitsanzo chabwino poti ulamuliro wa dziko lino wayika amayi ochuluka m'maudindo akuluakulu. Udindo wathu umaona ngati ma ministers kuti tithandizirenso azimayi ambiri kuti akhale mu politics komanso decision making, pomakambirana ndi ma member states ena ndi ena komanso akuluakulu athu kuti atithandizire kukweza azimayi mipando yosiyanasiyana, komanso azimayi kuti akwezekenso ndi kuchepesanso nkhanza zimene azimayiwo amakumana nawo. Malipoti akuti mayiko ambiri mu Africa komanso SADC akadali pambuyo pa nkhani yoyika amayi ochuluka m'maudindo komanso kuwapatsa mwayi ogwira ntchito zoti zikhoza kuwapatsa amayiwa ndalama zothandizira maanja awo. Eunice Jovu, MBC, Lilongwe. Alimi omwe anakhudzidwa ndi ng'amba mdziko muno chaka chapitacho alandira chiputa misozi cha 14 billion kwacha kuchokera ku thumba la insurance. Boma mogwirizana ndi bungwe la African Risk Capacity, ARC, ndomwe achita izi. Mmodzi wa akuluakulu ku department yoona ngozi zogwa mwadzidzidzi, a Boyd Hamela, ati alimiwa ndomwe sanakolole chakudya chokwanira chifukwa cha ng'amba. Chifukwa cha chimenecho tinakhalanso ndi policy yoti anthu amene angakhale kuti akhuzidwa ndi ng'amba athandizike, ndipo imeneyi inachitika mogwirizana ndi mmene disaster risk financial strategy ya 2019 inakhalira, kuti tizipezeratu njira zozapezera ndalama kuthandizira ngozi zogwa mwadzidzidzi. Nde ma instruments ena kapena ma portfolios ena amene tingatsatire ndi amene wawa, ndipo zachitikadi kuti ku chigawo cha ku Nsanje ndi ku Chikwawa, kumene madzi amene amakhudza kumene kuja amakhala madzi oti abwera kuchokera ku mitsinje ya kumtunda, koma ku Nsanjeko sikunagwe mvula yolongosoka kuti anthu angakolole kapena kunali ng'amba. Ndiye amenewo akhala akupasidwa, chigawo chimene chikhala chopasidwa payout kuchokera mu premium imene tinapereka komanso policy imene tinapereka ya ARC. Polankhulapo pa nkhani, mkulu wa bungwe la Civil Society Network for Climate Change, a Julius Ng'oma, anati dziko la Malawi likuyenera kuyika ndondomeko zabwino zothandiza kuthana ndi mavuto akusintha kwa nyengo. Tiyene tipite pasogolo ndi nkhani zoyikapo ndondomeko zabwino zokhuzana ndi kusintha kwa nyengo, makamaka ndondomeko zimene zitithandizenso kuti kodi kusintha kwa nyengo kukuchitikako tithana nako bwanji. Zilipo ma policies alipo ongofotokozera kuti titha kupanga chani ngati dziko, koma ngakhale tili ndi ma policy amenewa, koma ngati palibepo ndalama yokuti titha kuwagwiritsa ntchito ma policy amenewa kupanga ma programs, ma projects, ndiye kuti palibe chimene chilipo. Ndiye pakadali panopo chimene chikusowekera ndi chimenecho. Policy, for example, ya disaster risk management ilipo, tili ndi bill imene sinakhazikitsidwe m'parliament ya disaster risk management, imenenso ikukambanso nkhani za financing, chuma, chifukwa choti pakadali pano tilibe basket yeniyeni yooneka bwinobwino yokuti titha kumanena kuti ma disasters awa akatigwera titapapa. Nduna ya zamagetsi a Ibrahim Matola yadandaula ndi kuchedwa kumaliza kwa ntchito yomanga malo amagetsi amphamvu ya dzuwa a Serengeti m'boma la Nkhotakota. Amatola amayankhula izi pomwe anakayendera malowa kuti akaone momwe ntchitoyi ikuyendera. Thomas Fyata ali ndi zambiri mu ripoti ili. Nduna ya zamagetsi a Ibrahim Matola anati kumangidwa kwa makina atsopano opanga mphamvu ya magetsi a dzuwa ndiyogwirizana kwathunthu ndi masomphenya a dziko lino a Malawi 2063, omwe akufuna kuti dziko lino likhale lodzidalira pachuma. Choncho iwo anati masomphenyawa kuti akwaniritsidwe, nkofuna kuti dziko lino likhale ndi magetsi ambiri komanso odalirika. Apa Amatola anaulula kuti kumangidwa kwa makina atsopano opanga mphamvu ya dzuwa ya magetsi kuNkhotakota ndi zogwirizanso kwathunthu kuti dziko lino lisamadalire kwambiri magetsi omwe amapangidwa kuchokera ku mphamvu ya madzi. Ndipo apa Amatola anati ndiokhumudwa kuti ntchito yomanga makinawa ikuchedwa kumalizika. Sindingati kuti ndikukhutisidwa, chifukwa masiku amene adapereka aini ake a kampani kuti adzamaliza kudzatsegulira ndi masiku amene adapita, ndiponso awonjezeranso katatu kusintha ma date wo, kusonyeza kuti akukumana ndi zina ndi zina zopinga. Ndipo mkulu wa Power Marketing Limited, a Rosemary Mkandawire, nawonso anati ndiokhumudwa kuti ntchitoyi ikuchedwa kutha, pomwe anapereka chiphaso choyamba ntchitoyi mchaka 2018 pamodzi ndi kampani ya JCM Power, yomwe pakadali pano ikupereka magetsi wa 90 megawatts mdziko muno. Pasidwa 2019, mavuto ngati ndi a COVID ndi achanchani anali awo onse, sanali awo okha. Ndiye ndizoonadi kuti sizokondweresa, koma pakali pano mmene zilili zikuoneka kuti ayi ndithu, tikupita kuti ntchitoyi ayisiriza posachedwa. Kwangosala substation apopo pamalo paja akutionesa paja kuti akonze. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu aku Serengeti Solar Projects, a Onesimus Odiambo, anavomereza kuti ntchitoyi ikuchedwa, koma anati izi zili chomwechi kamba kuti mliri wa COVID-19 unachititsa kuti makina ena azivuta kufika mdziko muno. Komabe iwo anati akuyesetsa kuti apeze njira zina zomwe zingamabweretse zipangizo zokonzera makinawa msangamsanga, kuphatikizapo kugwiritsa ntchito ndege. Ntchito yopanga magetsi ya Serengeti Solar Project kuNkhotakota ikuyembekezeka kuti idzatha pofika mwezi wa Okutoba chaka chino, ndipo izigwiritsa ntchito mapanelo okwana 60,000, koma izipanga magetsi okwana 21 megawatts. Thomas Pyata, MBC, Nkhotakota. Nkhanizi zichokera kuno ku MBC, ndipo madzulo ano muli ndine Austin Kachipeya ndi mzangayu Tarson Kamalata. Tiyeni tionenso mitu yake. Akunyumba aboma atsutsa maripoti oti President Dr Lazarus Chakwera achita nawo msonkhano ku Mangochi wa bungwe lina okambirana za zanyengo. Mayiko ambungwe la SADC awapempha kuti adzikepo chidwi pa nkhani zoonetsetsa kuti pasamakhale kusiyana pa ntchito pakati pa amuna ndi akazi zomwe zizofunika pa chitukuko. Ndipo alimi omwe anakhudzidwa ndi ng'amba mdziko muno chaka chatha alandira chipukuta msozi cha 14 billion kwacha kuchokera ku thumba la insurance. Looking for something big? Well, this is it. Showmax, the online anytime streaming platform that takes your entertainment to the max. Packed with thousands of hours of the biggest movies and series. Throw in no interruptions, the ability to binge a series from start to finish, a heap of shows you won't find anywhere else. And you've got an entertainment knockout. Go to showmax.com and sign up. We all start differently, but we can all start with the strongest protection. Because some start early, others start late. Some from little homes, others from big ones. Some start together or all on their own. It doesn't matter how you start, as long as you start strong with new Colgate's Maximum Cavity Protection. Now with fluoride plus arginine for 4 times more strengthening power, so that you can give them the strongest start to their day. Colgate. Start strong, stay strong. Nkhani zathu zikupitirira. Ntchito za madzi pa dziko lonse zimayenera kukwaniritsa zofuna za alimi, mabizinesi komanso anthu tsiku ndi tsiku. Izi ndi zofunika kwambiri polimbana ndi umphawi ndipo ndi zogwirizana ndi nsanamira zachitukuko za m'mayiko ambungwe la United Nations. Mdziko la Malawi, mtsinje wa Shire ndofunikira kwambiri pofuna kukwaniritsa nsanamira zachitukukozo, poganiza kuti mtsinjewo umathandiza pa ntchito za ulimi ndi mphamvu ya magetsi. Mtolankhani wathu Arthur Chokoto akuwunika momwe unduna woona zamadzi watulukira poyera ndi chidwi chothandizira poteteza mtsinje wa Shire kuti upitirire kupindulira Amalawi. Zambiri mlipotiri. Pali mawu oti madzi ndi moyo, komano nthawi zambiri anthu akhala akukumana ndi mavuto kamba ka madzi omwewo. Mavuto opereka chiopsezo ku miyoyo ya anthu odza kamba ndi kuonongeka kwa chilengedwe akhala akubwezeretsanso chitukuko m'mbuyo. Mwachitsanzo, padakali pano pamene dziko la Malawi lili ndi cholinga chopititsa patsogolo mphamvu za magetsi, madzi osefukira abwezera mbuyo ntchito yopanga magetsi kukapichira m'boma la Chikwawa. Posachedwa apa mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera, pamene amatsekulira malo opanga mphamvu ya magetsi kuchoka kudzuwa m'boma la Dedza, anatsindika chidwi chomwe boma lake lili nacho pokonza Kapichira Hydroelectric Power Station yomwe imadalira mtsinje wa Shire. Ndiye angakhale mvula ndi mphepo yolimba ija ya ana yationongera Kapichira, tithokoza World Bank chifukwa panopa zikonzeka kuti m'miyezi 6 ikubwerayi zimene zija zikhalenso zikugwira ntchito. Ndiye kuti sitibwererayi, tizipitabe chamtsogolo. Ndifuna ndikuthokozeni. Unduna za madzi nawo posachedwapa wasonyeza kuti uli ndi chidwi choteteza mtsinje wa Shire. Nthambi ya undunawo yoona zoteteza mitsinje ndi malo osungira madzi ya NWRA inali ndi akuluakulu aku undunawu ku Liwonde, komwe anakaona momwe malo otseka ndi kutsegulira mtsinje wa Shire a Liwonde Barrage akugwirira ntchito. Ndipo kumeneku anapempha anthu kuti asamamange nyumba kapena malo ochitira bizinesi pamalo oyandikana kwambiri ndi mphepete mwa mtsinjewu. Ulendowo unawapatsa chidwi kuti autsate mtsinje wa Shire mpaka kukapichira kuti akaone momwe mavuto alili. Kumeneku mchenga ndi zidutswa zina zomwe zinadza kamba kakusefukira kwa mtsinje wa Shire zadzadza kwambiri mu damu losungira madzi opangira magetsi, ndipo mlingo wa madzi oyenera kukhala mu damuli watsika ndi mamita 9. Pozindikira kufunika kwa mtsinjewu, Wachiwiri kwa ndunayu wati boma lichilimika poteteza mtsinje wa Shire kuti udzipindulira Amalawi. Amaunduna wa zamagetsi akuyang'ana, koma kwa ife tikuyang'ana kwambiri kuti kodi ndi chifukwa chani kawirikawiri malo ngati opangira magetsi amakhala ndi mavuto adoti kutseka machini ake mpaka na kuwonongeka, magetsi kukanika kupanga. Ndiye ife udindo wathu ndikufuna kuonetsetsa kuti monse amene mwadutsa mitsinje imene kupita mu Shire akhale otetezeka podzalamo mitengo yokwanira ndipo Bungwe lona zoteteza mitsinje ndi malo osungira madzi la NWRA lakhazikitsa ndondomeko zingapo zotetezera mitsinje ndi malo okhala madzi, kuphatikizapo mtsinje wa Shire. Nkhani ina yopatsa chidwi ndiyoti zitukuko zina zosiyanasiyana zikuyendera limodzi kamba kuti zonse zikudalira mtsinje wa Shire. Mwachitsanzo, ntchito yokonzanso Kapichira Hydroelectric Power Station ipindula kudzera mthandizo la ndalama lochokera ku bungwe la World Bank, lomwe cholinga chake ndikukonza zipangizo za ulimi wa mthirira yomwe akuyendetsa ndi a Shire Valley Transformation Project. Zipangizo za zitukuko ziwirizi azizikonza pa nthawi imodzi kamba kuti zitukuko zonse ziwirizi zikudalira mtsinje wa Shire. Izitu, malingana ndi a John Bande, ndi chitsimikizo kuti maunduna m'boma la President Dr Lazarus Chakwera akugwira ntchito molumikizana kwathunthu. Mabungwe oyendetsa ntchito za madzi, ma water board, nawonso akugwira nawo ntchito yoteteza chilengedwe, malo otetezeka oyandikana ndi malo osungira madzi awo. Mwachitsanzo, bungwe loona za madzi mchigawo chakumwera la SRWB posachedwapa lalandira mphoto kuchokera ku bungwe lina lakunja kamba kosamala chilengedwe. Malinga ndi mkulu wa bungweli a Duncan Jambamba, kusamalira chilengedwe kuwathandiza kuti adzigwiritsa ntchito ndalama zochepa pogula mankhwala osamalira madzi, zomwe zithandize kupulumutsa ndalama za bungweli. Mogwirizananso ndi izi, Abande ati ndi cholinga cha boma kuonesetsa kuti ma water board akuthandiza pothetsa umphawi, ndipo anati ichi nchifukwa chake boma linakhazikitsa ntchito yoyika madzi mwaulere kwa anthu amene akufuna kumagwiritsa ntchito madzi a m'mipope m'makomo mwawo. Padakali pano, anthu ena m'maboma a Thyolo, Mulanje komanso Phalombe ayamika boma kamba ka ndondomeko yowayikira madzi a m'mipope m'makomo mwawo mwaulere. Chitukuko cha Kumalawi, boma ndi apresident kuti zikomo potibweresera chitukuko muzimu. Boma la Thyolo, muzi mwa Magombo ndithu, tiye Mchiramwera, zoona kuli nkhani yotilumikizira madzi aulere. Asintha miyoyo yathu kuno kumulanje boma, maka kuno kumakholuso pakhomo pa mayi ndi bambo Mchilewani, chifukwa chonena kuti monga ndanenera, ndalama zimakhala zovuta kwambiri kuti munthu upeze ukalipira ku water board. Ndi kuPhalombe, amuzi mwa Mweri akwatiye Nkhumba. Makamaka ndikuthokoza kwambiri boma kudzera ku bungwe limene la Southern Regional Water Board potiyikira madzi amene wawa, oti poyamba penipeni kumakhala kovuta kwambiri kuti munthu ukhale ndi madzi ngati amenewa. Choncho ndikofunika kuti anthu agwirane manja komanso kuti anthu eniwo ake adzitenga nawo gawo lalikulu kuteteza mitsinje ndi malo ena osungira madzi. Ndipo momwe zililimu mdziko la Malawi, mtsinje wa Shire ndi ofunika kwambiri pokwaniritsa nsanamira zachitukuko zomwe mayiko omwe ndi mamembala a bungwe la United Nations akutsata, zotchedwa SDGs mchingerezi, chifukwa momwe ilili mfundo yachiwiri ya nsanamirazi pali cholinga chothana ndi njala, ndipo mfundo yachisanu ndi chimodzi, 6 ya nsanamirazi, ikufuna kuti anthu onse adzipeza madzi aukhondo mosavuta, ndipo SDG yachinamba 7 ikulimbikitsa kuti anthu azipeza mphamvu za magetsi mosavuta. Nsanamira yachitukuko yachinambala 8 ili ndi cholinga choti anthu adzigwira ntchito zabwino komanso atukuke pachuma, ndipo nsanamira imeneyi, ngati nsanamira zina zachitukuko za bungwe la United Nations, mayiko akuyenera kuzikwaniritsa pofika mchaka cha 2030. Izi zikutanthauza kuti mtsinje wa Shire uli ndi gawo lalikulu kwambiri pothandiza dziko la Malawi kukwaniritsa mfundo zachitukuko zomwe mayiko omwe ndi mamembala a bungwe la United Nations akutsata. Arthur Chokoto, MBC. Tikatere tamaliza nkhani zathu madzulo ano, koma tisanasiyane, bwanji tionenso mitu yake. Akunyumba boma atsutsa malipoti oti President Dr Lazarus Chakwera achita nawo msonkhano ku Mangochi wa bungwe lina okambirana za zanyengo. Mayiko a mbungwe la SADC awapempha kuti adziyikirapo chidwi pa nkhani zoonetsetsa kuti pasamakhale kusiyana pa ntchito pakati pa amuna ndi akazi, zomwe ndizofunika pa chitukuko. Ndipo alimi omwe anakhudzidwa ndi ng'amba mdziko muno chaka chatha alandira chipukuta misozi cha 14 billion kwacha kuchokera ku thumba la insurance. Nali ndine Austin Kachipeya ndi mzangayu Towson Kamalata, tikuti usiku opambana. Madzulo opambana kwa nonse. Nyengo yachipironi panopa yayamba kuchepa mphamvu, ndipo pomafika la Mulungu lino m'madera ambiri kudzakhala kwa dzuwa mwapo ndi apo. Mphepo zamwera nazo zikuyembekezeka kusiya kuwomba pa nyanja zathu pofika madzulo a Lolemba lino, yomwenso ndi nkhani yabwino makamaka kwa azathu asodzi.